Паян пӗтӗм тӗнчери вӗрентекен кунӗ. Ӑна пирӗн ҫӗршывра 1965-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Мӗнпур педагога уявпа республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламлать. Чӑваш Енре талантлӑ вӗрентекен йышлӑ. Шӑпах педагогсем ачасенче ӑнӑҫлӑ ҫын пулса ҫитӗнмелли никӗс хываҫҫӗ. Тӳсӗмлӗхпе ӑнланушӑн, ырӑ сунса каланӑ кашни сӑмахшӑн тата ӑслӑ канашсемшӗн питӗ пысӑк тав, тенӗ уйрӑмӑн илсен саламра. Паян вара Олег Николаев чи ӑста вӗрентекенсемпе тӗл пулать. Профессие чунтан парӑннӑ, ачасене юратса ӗҫлекен педагогсен йышӗнче республика Пуҫлӑхӗн пӗрремӗш вӗрентекенӗ Лидия Власова. Ун пирки сюжетра каласа кӑтартатӑп. Лидия Власова 44-мӗш ҫул кӗҫӗн классене вӗрентет. Мӗн ачаран вулама юратнӑскер шкул пӗтерсен Канашри педагогика училищине ҫул тытнӑ. Унта тӑватӑ ҫул пӗлӳ пухнӑ. Диплом алла илсен ҫамрӑк специалиста Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи вӑтам шкула ӗҫлеме янӑ. Тин ҫеҫ вӗренсе тухнӑ 19 ҫулти хӗре тӑрӑшулӑхӗпе пултарулӑхне кура пысӑк класс шанса панӑ. Профессире пӗрремӗш утӑмсем тума ӗҫтешӗсем нумай пулӑшнӑ. Ачасем те хавхалантарсах тӑнӑ, каласа парать Лидия Васильевна. Хӑйӗн пӗрремӗш класне вӑл халӗ те питӗ ӑшшӑн аса илет. Яман шкулӗнче, вӑл ӗнтӗ ӗлӗкхи шкул, йывӑҫ шкул пулнӑ. Кӑмакапа хутнӑ ҫав шкула ӗнтӗ. Хӗллехи вӑхӑтра сивӗ те пулатчӗ. Вот ман, ман класа 20 ача килчӗ, пӗрремӗш классем. Питӗ хӑраттӑмччӗ, мӗнле калас ӗнтӗ, все-таки пӗрремӗш класс, пӗрремӗш, ну, пӗрремӗш хут ӗҫлеме пуҫлатӑп. Чӑнах та 20 ача лараҫҫӗ, сан ҫине пӑхаҫҫӗ. Ну, ман наставница питӗ лайӑх ҫынна юнашар класра ӗҫленӗ, ҫав шкулта ӗҫленӗ наставница пулса. Вӑл мана, чӑнах та, питӗ нумай вӗрентрӗ. Ӑста педагог кӗҫӗн классемпе ӗҫлеме питӗ кӑмӑллать, вӗсемпе яланах пӗр чӗлхе тупма пултарать. Ҫак ӳсӗмри ачасем чунӗсемпе таса та ырӑ. Вӗсем пӗтӗмпех пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ, тӗнчепе кӑсӑкланаҫҫӗ, тет. Кашнине тарӑн пӗлӳ пама тӑрӑшать, никама та уйӑрмасть. Хӑйӗн ачисем пекех юратать. Ҫавӑнпах та ӗнтӗ Лидия Васильевна вӗрентнисен йышӗнче ҫитӗнӳ тунӑ ӑста специалист чылай. Вӗсен йышӗнче педагогсем, тухтӑрсем, ертӳҫӗсем те пур. Республика Пуҫлӑхӗн пуканне нумай пулмасть йышӑннӑ Олег Николаев та Лидия Васильевна патӗнче ӑс пухнӑ. Олег Николаев вӑл питӗ тӑрӑшуллӑ ача пулса, питӗ тӑрӑшуллӑ ача, тимлӗ ача, тӑрӑшуллӑ, ӑслӑ ача. Вӑл килте асли пулнӑ. Вот унӑн Чӑнах та сарӑмсӑр ашшӗ вилсе кайрӗ ӗнтӗ ҫын пек. Уна килӗнче пӗтӗм пур ас килӗнче йывӑрлӑхӗ ун ҫине лекнӗ темелле, ун ҫине. Вӑл килте унӑн йӑмӑкӗ пулнӑ. Пӗтӗм пур килте ӗҫсене ун тумалла пулнӑ. Пилӗк паллӑ яланах пулнӑ. Пур ҫӗрте ӗлкӗрсе пынӑ. Пур ҫӗрте те ӗлкӗрсе пынӑ. Калап пӗчӗк концертсенче мӗнсенче нихҫан та тӑрса юлман тесе, нихҫан та тӑрса юлман. Яланах вӑл малти ретсенче пулнӑ. Паян Лидия Васильевна Шупашкарти 48-мӗш шкулӑн иккӗмӗш корпусӗ шутланакан Чаканарти пӗлӳ ҫуртӗнче тӑрӑшать. Унта 19 ача вӗренет. Пуян опытлӑ педагогсем пулнипе ашшӗ-амӑшӗ пепкисене ятарласа кунта ярать. Сӑмах май, хуларан ҫӳрекенсем те пур. Ачасемпе ӗҫлеме ҫуралнӑ, теҫҫӗ Лидия Власова пирки ӗҫтешӗсем. Ачасене питӗ юратать. Активлӑ хутшӑнать шкулта ирттерекен пӗтӗм мероприятисенче. Ачасем ӑна питӗ юратаҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗ ытарайми юратса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашни ҫул ачасем ун патне килсех тӑраҫҫӗ. Ҫак шкула питӗ парӑннӑ ҫын, хӑйӗн педагогика ӗҫне питӗ парӑннӑ ҫын. Вӑл питӗ айӑкран Шупашкар районӗнчен килсе ҫӳрет, икӗ пересадка тӑвать. Ҫавӑнпа пирӗн шкула савӑнса килет яланах. Лидия Васильевна пурнӑҫ таппинчен юлмасть, вӗренӳре ҫӗнӗ технологисемпе тата программӑсемпе усӑ курать, уроксене кӑсӑклӑ ирттерме тӑрӑшать. Ӗмӗрне ачасемпе ҫыхӑнтарнӑшӑн пӗрре те ӳкӗнмест. Эпӗ ҫак профессине суйласа илнӗшӗн пӗрре те кулянмастӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ ҫак профессине юрататӑп, ачисене юрататӑп. Эп хам вӗрентнӗ ачасене ӗмӗр тӑршшӗпе сӑнаса тӑратӑп. Вӗсем лайӑх вӗренсе пӗтерсе пурнӑҫра хӑйсене валли телейлӗ ҫул шыраса тупсассӑн эпӗ те вӗсемшӗн питӗ савӑнатӑп. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.